Elhamdülillah, thumma elhamdülillah, elhamdülillahi nahmedu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve habibena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Sallallahu ve selleme aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'du, fe ya ibadallah, usiykum bi takvallahi ve's-sem'i ve't-ta'ati, innallaha ma'al-lezînettekav ve'l-lezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Sadakallâhu'l azîm. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Hayrukum men teallemel Kur'âne ve allemeh. Sadaka sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu sayğılı hürmetli Müslüman qardaşlarım. Allahu Teala bu cuma künümizni hayırlar ve bereketlernen inşallah toldursın. Yüce Mevlamız bizlerge yol rehberi, bizlerge gönüllere şifa, dertlerge deva olğan, bizlerge bu dünyanıñ qıyınlıqlarına nasıl qarşı turacağımıznı köstergen ve caillik qaranlığından ilim aydınlığına yol köstergen Yüce Kitabımız Quran-ı Kerimni yolladılar. Allahu Teala bizlerge bu kitapta keçken ümmetlerden misaller ketirip, olardan örnekler alıp, bizlerge olarıñ tüştügi atalarğa tüşmememizni nasihat ettiler. Yüce Allahu Teala bizlerge öyle bir muqaddes kitap yolladılar ki, bu kitap bizlerge em dünyamıznı, em ahiretimizni qurtarmaqta. Oqudım, hadis-i şerifte Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle buyurdılar, Hayrukum men teallemel Qur'ane ve alleme, Siziñ arañızda eñ hayırlıñız Qur'anı ögrenen ve ögreten kimsedir. Bunıñ içün Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm öz hayatını, saabeler öz hayatını, alimlerimiz öz hayatını Qur'anı ögrenip, başqalarına ögretmek içün arcadılar. Ve atta dünyada, İslâm aleminde ne qadar kitap yazılğan olsa, episi bu dinni, bu kitapnı añlamaq içün yazılğandır. Atta Tek müslümanlar dügül, cail kimseler, amma bir şeyler ögrenmege ve añlamağa çalışqan alimler bile bizim Qutsal Kitabımızğa muracaat etip, özler içün hükümler çıqaralar. Çünki bu muqaddes kitap bir asır içün dügül, asırlarğa, qıyametke qadar öz hükmüni devam ettirmektedir. Ve er bir asırda er bir insan Anda özüni içün bir açıqlayıcı, bir yol kösterici bir hüküm tapa bileler. Bu munasebetnen Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge bir vaat qaldırdılar. O da nedir? Men sizlerge özümden soñ eki şey qaldıram. Olarğa sım-sıqı tutulsañız, iç bir vaqıt yoluñıznı şaşırmazsıñız, dep buyurdılar. Olardan birisi nedir? Allah'ın Kitabı olğan Quran-ı Kerimdir, sım-sıqı sarılmamız kereken şey, ve ekincisi, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ sünnetidir. Bu munasebetnen Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge Qurannıñ tek dünyamıznı qurtaracağını dügül, ahiretimizni de qurtaracağını bizlerge vaat ettiler, müjde ettiler. Ve bir hadis-i şeriflerinde böyle buyurdılar, Kim öz evlâdını Quran ögretse, öz evlâdına Qurannı ögretse, baqıñız, Onıñ içün ahirette, öyle bir babanıñ, ahirette başına bir tac kiydirilecek, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Tac nedir? Korona. Öyle bir tac, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, eger bu dünyada birisine kiydirilgen olsa edi, o böyle oqşar edi, sankim küneş birisiniñ evine kirdi. Küneşniñ ne qadar aydınlıq saçtığını tüşüniz ve bu aydınlıq bir evniñ içinde, bir odanıñ içinde. O evni ne yapar? Körmeycek qadar er tarafnı aydınlatır. Ana, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, qıyamet kününde öz evlâdına, öz balasına Qurannı ögretken kimseniñ başına ana öyle aydınlıq saçqan tac kiydirilecek. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm devam ettiler ve böyle ayttılar, Onı yaşağan kimseniñ başına kiydirilecek ve ışıq saçacaq o tacnı siz tüşüniñiz, dey. Yani em bilgen, em de onı ayatqa keçirgen, yaşağan birisini tüşüniñiz. Osman radıyallahu anh böyle buyurğan ediler, Sevgen, sevdigi kimsenen beraberdir, onıñ sözüni daima işitmeye ister, dep buyurdılar. Tüşüniñiz, siziñ sevdigiñiz birisi sizge bir mektup yazdı. Siz nasıl oqursıñız o mektupnı? İçten, yürekten. Soñ o mektupnı ne yaparsıñız, bir kenarğamı taşlarsıñız? Yoq, onı bir yerge saqlarsıñız ve daima onı açıp, yürekten kene de ve kene de tekrar ve tekrar oqumaq istersiñiz. Ana öyle Quran bizim yüreklerimizge Yüce Mevlâmız tarafından yollanılğan bir mektuptır. Biz işte oña böyle ürmet etmemiz kerek, onı öyle oqumamız kerek ve yüreklerimizde de öyle tutmamız kerek. Ve daima oğa muracaat etip, bir sevgili sizge böyle yap dedigi vaqıt siz ne yaparsıñız? Onı memnun etmek içün onı yerine ketirersiñiz. Eñ büyük sevgi Allahtan kelgen sevgidir. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne buyurdılar? Allah bir qulun yüreginde eki sevginiñ olmasını istemez. Bütün yürekni tolduracaq tek bir sevgi bardır, o da nedir? Allahğa olğan sevgidir. Onıñ içün Allahtan kelgen o mektupta olğan bizlerge nasihatlarnı nasıl yerine ketirmemiz kerek, ana o sevgili nasıl bizlerge muracaat etken olsa, bizlerge teklif etken olsa, rica etken olsa, nasıl ketirecek olsa, Allahtan kelgen bu mektupqa da öyle sarılıp, onı yerine ketirmemiz kerekmiz. Onıñ içün Quran duvarda asılacaq, mezarda oqulacaq ya da bir belâ-problema ortağa çıqtığı vaqıt oqulacaq bir kitap degildir. Quran-ı Kerim onıñ yanında bizim em balamıznı nasıl terbiye etecegimizni, em apayımıznen nasıl keçinecegimizni, Em birisi vefat ettigi vaqıt nasıl oğa cenaze namazını qılacağımıznı ve saire şeylerimizni, bizim müslüman olıp ayatımıznı nasıl yaşamamız kerek olsa, er şeyni köstergen bir kitaptır. Aysa, bu kitapnıñ yanında qaysı bir kitapqa daa biz muracaat etemiz? Bu kitap oldığı alda qaysı hükümlerni daa ögge alamız? Allah aytqan soñ, kimniñ sözüni daa diñleymiz? Oqudım, ayet-i kerimede Yüce Mevlâmız böyle buyurdılar, Ve izâ kuri'el Qur'ânu festemi'û leh, Qur'an oqundığı vaqıt siz ağıñızıñıznı qapatıñız, laf etmeñiz. Onı ne yapıñız? Diñleñiz, oña qulaq beriñiz. Leallekum turhamun, belkim Allah sizni bağışlar. Alimlerimiz ne aytalar bu ayet aqqında? Tek Qur'an oqundığı vaqıt laf etmemek dügüldir. Nedir o? Quran bir şiy aqqında üküm qoyğan olsa, Quran böyle yapacaqsıñ degen olsa, Quran bizlerge bu seniñ içün daa hayırlıdır degen olsa, Quranıñ yanında onıñ sözlerine qarşı sen özüniñ fikrini, başqasınıñ fikrini ortağa qoyma. Ne yap? Ağzını qapat ve Quran ne aytqan olsa onı diñle ve yerine ketir demek. Allahu Teala bizlerge bu Qurannı aqqınen ögrenip yaşamağa nasip ve müesser eylesin. Bir hadis-i şerifnen inşallah hutbeme soñ bermeye isteyim. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge böyle buyurdılar, Ahirette Qurannı Aqçı qarşılığında oquğan kimselerge Quran iç bir fayda ketirmeycek, dep buyurdılar. Allahu Teala bizlerge Quran qarşılığında tek Allah'ın rizasını qazanacaq kimselerden eylesin. Dünya menfaatinden çapıp da öz dinimizni satqan kimselerden eylemesin, inşallah. Ve Mehmet Akif Ersoy degen bir dane şair bar edi. Dindar musulman, onıñ bir şiiri bar, ne dep buyura, Ya açıp baqarmız Nazmı Celilin yaprağına, ya qoqıp üflermiz bir mezarıñ toprağına, dey. İnmedi Quran bunı aqqınen biliñ, ne mezarda oqumaq, ne de fal baqmaq içün. Allahu Teala bizlerge dinni aq olıp ögrenmege ve aq olğan diniñ arqasından ketmeye nasip etsin. Yañlışlıqlarnı ögrenip, yañlış yollardan da uzaq turmağa nasip ve müyesser eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Barakallahu lena ve lekum ve lisairil mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat el ahya'i minhum vel amvat bi fadlika ve cudika ya erhamer rahimin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamilin, vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain, ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefis safiyyi, fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira, İnnallahe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme salli ala Muhammedi ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedi ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Yüce Allah oquduğım ayet-i kerimede şöyle buyurdılar. Yüce Mevlâmız bizlerge emir buyuralar, ne aqqında? Adaletli olmamıznı, yaqın soy-aqrabalarımızğa yardım etmemizni, yaramay çirkin şeylerden uzaq turmamıznı. Belki de bularnı yerine ketirsek, bizlerge merhamet etecegini buyurmaqtadır. Ve zikrullâhi ekber, Allah'ın zikir etmek, Allah'ı añmaq, Onı ağnamaq ve bilmek eñ büyük iştir. Allahu Teala Onı ağnap, Onıñ dininden ketmek bizlerge nasip ve müyesser eylesin.